Ciudadano, ban Parlamento. Ciudadano, ban transforma. Da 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 di de de. Pa nos sigui crece y sigui transforma. Na tur nos viewersnan di Facebook un felis un felis tardi bon bini awe den un segmento special awe mirando cu Aruba ta preparando pa bay urna electoral dia 25 di juni proximo unda cu nos ta bay eligi nos siguiente 21 miembronan den organo di mas importante di Aruba cu ta Parlamento di Aruba. Y durante e transcurso di e dianan aki nos dilanti nos ta bay combersa Ku diferente politikonan pa nos sera konosí un poko mas ku nan, pa nos haya sa un poko mas di nan pensamentonan rònt di e loke nan ta para p'e pa e elekshon dia binti 25 di yüni. Bo hasi bo eskohensia den un forma, bo sa, den forma ku abo sa ken e personanan ta ku lo bai e elekshon e aña aki. Anto ami mi tin e plaser pa kombersá ku Eugenia, mihor konosí komo Jenny Andries, kasá ku Cruz. Awe ku ta kombersando ku nos den e programa pa nos ser konosí un poko mas ken e ta, kiko e ta para p'e, ta forma parti di e lista polítiko PPA, e lista kolor oraño i awe nos tin Jenny ku nos den e programa. Jenny, un kordial bon tardi, bon biní, kon ta bai? Bon tardi Layo, wèl, hopi bon. Danki pa e espasio pa ta den bo programa. Masha masha pabien ku bo programa, ke akogida tambe. Sigur un plaser. Tambe probechando pa saluda tur bo siguidornan. Sigur e placer ta di mi, Jenny. Na mi cuminsa na felicita bo pa e reto, e curashi cu bo a tuma pa subi un lista politico cu mi ta kere sigur no ta nada facil, Jenny. Sigur, sigur cu no. Mi a worde acerca ocho aña atras caba, e prome biaha, y mi a worde acerca cuatro aña atras tambe. Tur e dos biahanan cu mi a worde acerca mi a bisa bo sa, mm, ainda no, e aspiracion t'ey, e pensamento t'ey, pero toch ainda no. E aña aki mi a worde acerca atrobe, anto mi a bisa no, esaki, esaki t'e. Esaki ta it's now or never. Y berdad, mi a tuma e reto, un challenge, pero mi ta gusta challenge. Prome cu nos yega e banda ey, Jenny, pa ser conoci un poco mas di bo sobre, mi ta kere ta importante pa un votador, ora cu bay vota dia 25 di juni, no solamente vota pa kisas plan cu bo tin, pero ken bo ta tambe como persona. Ban cuminsa di bo infancia. Bo ta hende di cua bario pa lanta, Jenny? Well, mi ta di Santa Cruz. Santa Cruz, Santa Cruz Crucero. Mes, mes, Sabana Grandi. Mi famia ta di Sabana Grandi, dus mi a bay school tambe, voor di kleuterschool, basisschool, yegando Mavo, Sint Antonius. Anto ora cu mi a yega Sint Antonius Mavo, mester a tuma un decision. Con mi ta sigui, den ki direccion mi ta bay. Anto e momento ey mi a dicidi pa bay MTS. Dus si, di Santa Cruz mi ta. Hopi bon. Anto, conta mi un poco e ambiente na cas, pa lanta cu un cas cu hopi ruman, con esey a bay? Well, mi a lanta eigenlijk mi ta bini for di un mama soltero. Mi mama a haya mi hopi jong, edad hopi hopi jong. Lastimamente mi tata no tabata presente pa motibo di conflicto mes den famia. Mi tata a sali bay Hulanda y pa e motibo ey mi no tabata tin ningun comunicacion mas cu mi tata pa por lo menos un 20 aña, 30 aña. Pero danki Dios, awor cu si, mi tin comunicacion back. Dus nos a reconcilia y mi tin un bon relacion cu ne. Yeah. Bo ta unico ruman, bo tin mas ruman, Jenny? Mi tin mas ruman. Stephanie ta mi ruman cu a bini despues. Mi mama a casa despues cu un mucha homber di Companashi. Ok, hende playa. Ja, hende playa, si, hende playa. Dus asina e nana nan a casa, anto e nana Stephanie manera cu mi ta bisa nakomeling. Mi ruman mas chikito, pero den estatura mas halto cu mi, imagina bo. Dus ta un ruman muhe mi tin. Yeah. Pa conta mi cu pa bay school, pa bay MTS, MTS, hopi biaha ta un school, cu mucha homber ta bay, no? Exactamente. Dus pa mi esey tabata un challenge. Ora cu mi tabata den ultimo aña di mi mavo, cu mi mester a tuma un decision, m'a cuminsa evalua, ok, mi ta bay mavo, ok, mi ta bay colegio, no, mi ta bay hotelvakschool. Anto ora cu nan a presenta mi opcion di MTS, nan a bisa mi, pero no tin hopi hende muhe ta bay MTS, nos no ta conseha bo bay MTS. E un technische school, no? E un technische school. Wel, ora cu nan a bisa mi cu no, mi homi no bay, well, esey a lanta interes den mi, m'a bay einan pa asina mi por a schrijf in, ora cu mi a yega nan a puntra mi, ok, ki direccion bo ke bay? Ami no sa cu tin mas direccion, m'a kere ta gewoon, bo sa, technische school, that's it. Nan a bisa mi, no, werktuigbouwkunde, bouwkunde, elektrotechniek. Maar neer un pushi ta was su cara den spiel. M'a bisa nan, wel, cua ta mas moeilijk? Ah, ok, bo ta gusta challenge Mi anto, gusta Jenny. Challenge. Ora nan a bisa mi elektrotechniek, mi m'a bisa nan, laga nos purba, ban pe. Y the best decision ever Si? cu mi por a tuma. Tabata tremendo, berdad, nos tabata tres hende muhe so den un klas yen di Mucho hende homber, homber. Pero semper nos a wordo trata cu respet, semper nos a wordo trata hopi bon y mi a finalisa, mi a logra cu exito pa caba mi MTS Elektrotechniek. Despues m'a bay Corsou. Mi no Ke men Jenny, prome bay Corsou, bo instala un cas completo anto, Jenny? Well, theoreticamente si, Layo. Ami tambe bay, ami bay APE tempo den e sector ey di elektro, berdad, e tempo tambe, tabata dos mucha muhe so den klas, y bo tempo tabata tres. E no ta un vak cu hopi, hende No. muhe ta No. sinti nan mes yama pe, no? No, Ke men exactamente. Jay pa bay Corsou pa profesionalisa bo mes mas, Si, m'a Jay? bay Corsou, universidad tambe mes un direccion elektrotechniek. M'a hasi mi 2 aña di propedeuse na Corsou y m'a bolbe back pa asina mi cuminsa traha. M'a cuminsa traha tempo na Antraco como assistant technician. M'a cuminsa dus de eigenlijk den richting di IT. M'a sigui studia, tambe trahando, studiando y asina mi a profilis, bo por bisa mi a specialisa mas pa locual cu ta trata IT, m'a wordo promovi pa software specialist, despues m'a habri mi mes negoshi y Pa hasi e storia un poco mas cortico, awor aki mi ta un freelance ICT consultant. Ja, mi a comprende. Hopi bon. Na e momentonan aki bo ta un persona casá, bo tin bo famia, bo tin yu grandi caba? Si, mi ta casá cu Pedro Cruz, ya caba pa e aña aki nos ta bay hasi 20 aña casá. 20 aña caba? Ok. Basta tempo. Basta tempo, ok. Mi ke sa m'a bay boso bruid, Jenny. Sa m'a bay boso bruid. So Pedro, pa esnan cu no sa, Pedro ta acto primo di nos y mi ta corda boso nan a celebra boso matrimonio. 20 aña caba? 20 aña pasa asina aki di un bula. For di e matrimonio, for di nos union, nos tin dos mucha homber. Un di 9, un di 10, Sean cu Kion. Y esey ta nos hogar, esey ta nos famia. Ban 30 de parti politica, Jenny, manera pa conta mi na inicio caba di e programa, ta algo cu a sigui 8 aña pasa caba, pero m'a comprende, papiando cu bo for di aire, toch ta algo cu bo tawata sinti den bo, cu un dia e lo bay yega. Si, di con mi tawata sinti esey layo pasobra banda di mi carera profesional, mi estudio, etc. Semper den mi tin e pasion pa yuda hende, pa traha cu hende. Durante 20 aña aki mi a traha den diferente fundacion, organisando charla, conferencia, workshops, specificamente pa cu hende muhe, desaroyo di hende muhe den area emocional, mental y tambe spiritual. Y ora cu mi pensa riba politica, ora cu mi ta pensa riba un politico, un politico pa mi ta uno cu ta representa e pueblo di Aruba. Un politico pa mi ta un persona cu ta wak e bienestar di e pueblo di Aruba. Cu otro palabra, ta traha pa e pueblo di Aruba. Anto, esey semper teniendo esey bista riba esey, mi a pensa, varios biaha mi a pensa y mi a lanta un fundacion tambe 3 aña pasa, specialmente pa hende muhe. Di con mi ta bisa esaki, pasobra cu e deseo di kier yuda hende, m'a ripara cu a traves di mi fundacion, mi ta yuda hende, pero un grupo hopi chikito. Mi no sa si bo a ripara, mi ta kere tur hende lo ripara layo, e necesidad, of miho bisa e crisis social riba nos pais ta bo sa ta for di control, si mi por yam'e asina. Tin hopi problemanan social. Anto mi a ripara cu e fundacion aki mi ta yuda, si, pero mi no ta yuda tur. Y mi semper mi tabata pensa cu un bes cu si mi wordo duna e oportunidad pa drenta gobierno, esey lo duna mi oportunidad tambe pa por yuda mas tanto hende cu ta posibel. Dus for di punto di bista ey nada. Yeah. Awo, pakico partido PPA, Jenny? Well, mi ta corda, mi tabata sinta den na cas na atras di television y mi a wak e conferencia di prensa unda cu PPA a bini dilanti cambiando di lider. E conferencia ey nana a impacta mi. E palabranan di Lisette a yega directamente na mi curason. Ora cu el a papia, mi a sinti mi identifica cu ne. Y mi a sinti identifica cu e partido, pasobra ta un partido cu a hasi cosnan grandi pa Aruba. Mi sa cu ta hopi tempo atras, pero pa motibo di PPA eigenlijk e tur e desaroyonan cu nos tin, cu nos ta disfruta di dje awendia, ta pa motibo di nan esfuerso, ta pa motibo di nan trabou. Anto mi ta bisa, berdad, mi ta comprende cu e partido aki a bira chikito, chikito, tras di e añanan, pero atrobe, esaki pa mi un reto. Un reto pa bini back cu e partido aki, un reto pa por bira grandi atrobe y birando grandi atrobe, mas importante ta pa hasi Aruba grandi atrobe. Dus esey ta eigenlijk ora cu mi a mira PPA back, un cambio completo, mi di wow, what an opportunity. Mi ta corda e lider su yamada, no? Pa tur esnan cu ta interesa, pa Correcto. Join, kiermen pa sinti bo mes, yama e momento ey cu yamada drenta. Bo cu mi no a join di biaha. No. El a Mi tuma no bo poco. Mi a bisa bo sa, mi a bisa si e yamada aki ta pa mi, si esaki ta pa mi, nan lo acerca mi. Dus esey tabata mi pensamento e momento nana. Y berdad, nan a acerca mi. Dus el a tarda un poco. M'a keda warda ansiosamente, mi ta wak e dianan pasa, mi ta bisa, "Wel, bo sa, e no ta meant to be." Ora ku e yamada drenta, mi tabata prepará. Yeah, hopi bon. Jenny, pa bo mes, kiko abo ta bo area ku bo ta sinti bo mas yamá, pasobra polítika ta algo grandi, tin diferente area, ekonomia, salubridat, enseñansa. Abo mes, kua ta area ku mas bo lo focus riba dje? E area ku mas mi ta yamá na dje i focus riba dje e e area sosial. Lo kual ku ya kaba mi ta trahando, mi tin eksperensia den dje. Bo sa, pa yega na e hende, pa sirbi e hende, bienestar di e hende, e desaroyo di e hende, i papiando di e hende, mi ta papiando di nos muchanan, mi ta referí na nos hóbennan, e hòmber i e muhé i tambe e famia. Entonces, esei pa mi ta mi ta konsiderá ku e pilar di mas fuerte i mas importante di nos pais mester ta nos hendenan. Sin nos hendenan, nos no por logra nada. Yeah. Nos sa, Jenny, e no ta un sekreto ku tur pais tin su problemanan sosial. Aruba tambe tin su problemanan sosial, pero dor di pandemia, esaki a wòrdu mirá mas fásil. Hopi hende a pasa i ta pasando ku bai den problemanan sosial. Kampañando den bario, kiko bo ta sinti, kiko bo ta mira? Wel, kampañando den bario, mi ta mira, por ehèmpel, nos a bishitá e bario di San Nicolas, nos a bishitá e bario di Madiki, nos a bishitá e kasnan di pueblo tambe di Noord, nos a bishitá Cerro Patrishi, djis pa mi por menshoná algun di nan. E kasnan di pueblo tambe di Dakota nos a bishitá. I bo ta mira e nesesidat den forma, bo ta mira e pobresa tei. Bo ta mira no solamente e pobresa, pero bo ta mira den sierto barionan e adikshon, problema ku droga tei, bo e ta kla, e ta bisto. Bo ta wak tambe muchanan pa nan kuenta riba e kayanan, paki paya. Dus bo ta mira ku tin algo ku no ta bon. Bo ta mira ku tin kosnan ku nos mester traha riba dje. I manera pa bisa. Pa lokual ku ta trata e pandemia, ami ta haña ku e problema sosial no ku el a krese den sifra durante di e pandemia, pero mas bien esaki a wòrdu eksponé. El a bin na lus, el a bin pa tur hende mira, mi ke men nos por a mira titularnan di notisia, violensia doméstiko, negligensia di mucha, abuso di mucha. Dus bo por a mira ku, hey, esaki ta un problema ku eigenlijk si e pandemia no a presentá, lo el a keda patras di porta sin ku nos ripará, pero awor ku e pandemia a presentá, nos tur por mira ku tin kosnan ku nos mester traha riba dje i nos mester traha riba dje lihé. Yeah. Kombersando ku hendenan, Jenny, kiko ta e preokupashon ku mas ta bin dilanti di nos hendenan? E preokupashon ku mas ta bin dilanti ta eigenlijk pa lokual ku ta trata trabou. Trabou. Mi ta kere ya, dor di e pandemia mes ku nos pilar di mas grandi, ku ta turismo eigenlijk, bo ta el a haña un sla hopi duro. Danki Dios awor ku nos ta mira hopi turistanan back. Dus e preokupashon pa ku trabou, dikon, pasobra ta famianan grandi ku mester kria nan yunan. Bo ta mira tambe no solamente un preokupashon pa ku trabou, pero bo ta mira tambe un preokupashon pa lokual ku ta trata e kuido, bo por bisa e kuido di salú. Bo ta mira ku tin hopi keho riba e área ei. Hendenan ta bisa, "Bo sa, nos ta drenta den kontakto ku nos dòkternan, nos no ta haya sita, e ta difísil, kosnan a bira mas karo, remedinan a bira karo." Dus bo ta mira einan tambe tin un preokupashon hopi grandi i tambe pa lokual ku ta trata estudio. Bo sa, muchanan ku no ta make it mas manera antes, bo ta mira ku hopi, bo sa, e porsentahe di muchanan ku ta make it kompará ku antes, bo ta mira ku esaki a disminuí. Dus hopi muchanan ta òf nan no ta nan ta drenta e kuminsá traha demasiado lihé, siendo ku nan por studia un poko mas i spesialisá un poko mas, pero ta parse manera ku e ánimo no tei i tampoko e plaka pa invertí den esei no tei. Yeah. I nan bo ta mira, no, Jenny, un famia pèrdè trabou, ta hopi kos ta kai den otro, no? Sí. Korekto. Kos ta kai den otro. Korekto. Kon bo mes ta sinti ku e gobièrnu aki a manehá e un aña di pandemia aki? Wèl, e no tabata fásil. Mi ta kere ku e gobièrnu a hasi lokual ku e tabata por. Ami no ta, bo sa, ami no ta e tipo di persona i PPA tampoko no ta e tipo di partido ku ta bai sinta wak tur e kosnan ku a bai fout. Lokual ku sí mi ta kere ta importante ta pa nos wak unda nos por mehorá. Pero no solamente pa ke un aña aki. Mi ta kere nos tin ku kuminsá bai riba kosnan ku ta mucho mas langdurig, si mi por yam'el asina. Bèrdat e pandemia no ta tras di lomba kompletamente, pero nos ta saliendo afó. I si nos ta saliendo afó, esei ta signifiká ku nos hendenan ta balente, nos hendenan tin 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 e anhelo, nos hendenan ta hendenan ku ta lucha, ku ta perseverá. Anto mi ta kere esei ta lokual ku nos a mira durante di e pandemia aki tambe. Ya. PPA tin un plan pa un un òf mas pilar ekonómiko? Sigur ku si. Mi ta kere bo mes por a mira, Lionel, dor ku nos ta dependé riba turismo, turismo ta esun ku mas a sufri durante di e pandemia. Mi no por bai den muchu detayes pa lokual ku ta trata nos nos plan di gobernashon. Pa otro siman djaluna ya kaba esaki lo ta disponibel, unda ku nos lo invitá e pueblo di Aruba pa asina bishitá nos website, registrá i haya e plan. I den e plan einanda nos lo bai den detayes kiko tur nos komo pueblo di Aruba por hasi pa asina no solamente nos dependé mas riba e pilar di turismo, pero pa nos krea otro fuentenan di entrada. Ya. Den bo pensamento, Jenny, kiko kiko mester wòrdu hasi PPA drenta gobièrnu? Mester bin kambionan rápido pa suavisá e situashon di nos hendenan. Ki bo ta kere mester wòrdu hasi di biaha ora ku drenta gobièrnu? Wèl, esei ta un pregunta por ta un poko difísil pa kontestá. Na promé lugá nos tin ku tene kuenta ku e gobièrnu ku drenta, òf mihó bisá e gobièrnu ku sinta, lo tin ku bai tene kuenta, ehekutá lokual ku ta e landspakket, lokual ku ta koho. I mi ta kere ku nos mester kuminsá e promé kos pa hasi, kuminsá prepará nos hendenan pa ku esei. Pasobra mi ta kere ku e gobièrnu ku ta bai sinta no ta bai tinel'e fásil. Tin sierto medidanan ku lo bai tin ku tuma lugar pa asina nos por kumpli ku lokual ku ta e debe ku nos tin. Pero mi ta kere nos komo hende a prueba ku nos no tin problema pa kumpli. Nos komo hende a prueba ku nos no tin problema pa traha. Pero lokual ku sí nos mester hasi ta, nos mester komuniká mihó i nos mester konsientisá nos hendenan ku si tin sierto medidanan ku ta bini, no ta pa, kon bo ta bisa, e no ta pa nos destrukshon, e no ta pa, bo sa, pero ta pa nos benefisio. Ku si tin momento na manera un famia, mi sa si aba yegi di eksperensi'é, pero den famia tin ora mi kasá ta bisa mi, bo sa Dushi, Nos ta sinta ku tur e muchanan. Nos ta bisa nan, Tende, awor aki nos tin ku bai hala faha mara. Bo tin ku komuniká esei, bo tin ku presentá esei. Kiko ta e situashon? Kon nos tin ku bai hala faha mara? Kiko ta e kosnan ku eigenlik nos tabata disfrutá di dje, ku nos tabata hasi, ku nos no por hasiel e mas? I hasiel e duidelik ku e ta pa un temporada, e ta pa un periodo. Ki tempu nos ta kuminsá? Kon nos ta finalisá? Anto mi ta kere esei ta importante. I mirando tambe e plan ku PPA tin, mi ta kere lo trese alivio den vários aereanan pa lokual ku ta trata e gobernashon den nos nashon. Fantástiko. Jenny, por último, pa esnan ku ta interesá di skucha mas di bo, kon nan por haya kontakto ku bo? Kiko ta e siguiente pasonan pa bo kampaña mes? Nos sa ku Tur cos a bin hopi rapido riba otro. Hopi hende tabata prepara pa september, pero wak nos ki un par di dia falta pa pa nos bai eleccion. Aba riba lista prome biaha, ariba un lista Prome, politico. prome biaha. I con e ta sinti? E ta sinti spannend? E ta sinti Na emocionante? na prome instante e tabata un poco scary, e tabata Ok. un tiki overwhelming. Pero Ok. awor aki layo mi ta bisa Bai ta bai. e ta e ta bai mas miho emocionante. Ora ku bo topa ku e hendenan, aserká e hendenan, e kos di mas. bunita ku mi a eksperensiá te awor aki. Esnan ku mi ta aserká, ku konosé mi kaba, hopi di nan ta bisa mi, Bo sa, mi no tin no di sinta, bo no tin no di sinta papia ku mi purba di konvensé mi. Mi konosé bo kaba pa 20 aña, 10 aña, mi sa di bo trabou, mi sa di bo kurason ku bo tin pa ku hende. Bo por konta ku nos. Anto esei pa mi tabata wow. Esei ta esei ta emoshonante pa tin hendenan rònt di bo ku mi por kampañá kisas no ku steker, no ku tantu kos asina pasobra e budget no ta duna, pero ku mi por kampañá ku mi estilo di bida. Anto hende ta rekonosé esei i ta apresiá esei. Fantástiko. Hendenan por sigui riba bo página di Facebook. Sí. Ma kompartí bo ta usando bo nòmber ofisial ku ta Korekto. Eugenia, Eugenia, ok. Eugenia Andries. Ok. Hopi hende for di radio konosé mi komo Jenny, no? Jenny, Ok. Jenny Cruz, pero nòmber ofisial pa ora ku nan pone nan voto number ocho, dus ta Eugenia Andries. Nan por buska mi riba Facebook, nan ta haña mi Eugenia Andries. Mi tin dos page, un page ofisial di di politica ku ta Eugenia Jenny Andries i un page ku ta un friends page ku ta Eugenia Andries pero ku ta public tambe. Dus nan por follow mi ei riba nan. I sigur tur dia mi ta purba di post algo pa enkurashá, pa motivá i tambe pa splika e motibu e pakiko pa vota pa mi. Ami ta kere layo si bo vota pa mi, bo ta vota pa e bienestar di nos nashon. Mi ta kere pa e personanan ku disidí pa vota pa mi ta vota pa un mehorashon den lokual ku ta trata salud mental. Ora ku nan vota pa mi nan ta votando pa famianan stabil i bon gobernashon. Dus, number ocho, dia 25 di yüni! Wapa, bo no bruha! Jenny, masha masha danki. Hopi éksito pa e simannan ku ta resa inti di Danki, kampaña. Layo. I mi por imaginá awor ku e dia ta yegando mas fuerte Sí. e kampaña lo lo kontinuá, e bishitanan ku no lo bai kaba, pasobra Sigur ku esaki ta e sí. momentonan krusial, no? Pa tòg konvensé hendenan pa pa join Sigur, bosonan. sigur. Hendenan ta kustumá un poko ku nos kaba ke bus, ke Korekto, bus di korekto. PPA. Nos ta drenta ku un tiki bochincha no Ya. hopi i asina nan a purba di konsientisá i nos ta bai p'e kambio i nos ta bai p'e transformashon. Dus, ami ta bisa tur hende, por fabor, no keda sin vota. Vota konsiente, vota pa e kambio. Bo voto ta bo vos, dus lag'é resoná tur ku tin. Jenny, all the best. Danki. Danki. Asina tambe nos a yega na e parti final awe di un otro seccion interesante, un seccion politico awe ariba nos pagina di Facebook conversando cu Eugenia Jenny Andries conversando awe cu Eugenia conoci como Jenny den nos comunidad. Danki pa mira, like, share pa asina aki e video por yega cerca mas hende pa hunto nos informa otro di nos Politiconan cu ta cla pa bay eleccion dia 25 di juni. Tur cos bon, te otro bia!